denai dalam kandungan jodoh nan Allah nan ditentukan entah keburu entah ko elo surat dan tangan nan membawakan entah keburu entah ko elo surat dan tangan nan membawakan ayah jo bunda ampunkan denai jika bersalah ampunkan denai langkah rezeki jodoh jemati sia kadape kemenentukan sia kadape kemenentukan. Lare yo lare